Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. iKaizer Chiefs ithe yaphumelela namhlanje, iphumelela phaa ngo-3-1 abafana abadala bebetha ke qela leOrbit College, bebethela phaa kwelaseGqeberha kwinkundla zemidlalo iNelson Mandela Bay. Iqela ke leOrbit liqala hamba phambili abafana abadala, lifumana i-free header phaa emveni kokubana ke defenders eqela leKaizer Chiefs kange zikwazi ukudefenda and zingakwazi ukuyidefenda nje la bhola, zezabholwasha kakhulu abafana abadala. Sibuye ke siye napha kuBruce Vuma, nayo benegalelo kula goal umfana omdala. Asazi ke noba sizawuthi uBruce Vuma kusekuninzi esamele akufunde, okanye sizawuthi uBruce Vuma akazimisela ukufunda, ngoba noko selelithi ithuba wena edlala apha kwa-professional Bruce Vuma kumele uba noko ngoku siyakwazi ukujonga, uyakwazi ubona ibhola ezambetha, uyakwazi ubona ibhola makaphume kuyo nebhola makangaphumi kuyo. Kodwa ke naye kwela goal leOrbit nayo ukumtyimbisela umnwe phaa uBruce Vuma, ikhona igalelo athi walenza phaa phantsi kwezapali. Sidlule ke lapho sijonge iKaizer Chiefs indlela ethe yabuya ngayo kulaa game abafana abadala. Phambi kokubana sinabe kakhulu, sawubane sibamba kazosibini phaa kuWandile Dube umfana omdala. Ukubuya kwakhe waphinda nikezwa wafakwa starting line up umfana omdala. Kunawo umdlandlanyana phaa kulaa front line yeqela leKaizer Chiefs. Nawukhumbula into yokubana ke uWandile Dube unalo lolaa mvila lokufaka uxinzelelo ku-defenders, and umfana omdala ndawubane ndiyitsho kancinci le nto, unentliziyo uDube, akapheli mandla, unentliziyo, unethemba, usoloko nethemba, ulambile umfana omdala. Funeka laa nto ke xa uyiplayer, ufuneka laa nto xa usistriker. Umfana omdala kuthe ukufaka kwakhe laa nqaku wayibuyisela egamini eKaizer Chiefs, zaguquka izinto. Ibuyile iKaizer Chiefs phaa nge-second half abafana abadala. Flavio Silva umfana omdala uye wasegamini entle kakhulu. Mfundo Vilakazi ungena umfana omdala ubamba umcimbi. Velebhayi wangena umfana omdala ubamba umcimbi. Chislet wawubamba umcimbi. Ndlovu wawubamba umcimbi umfana omdala. iKaizer Chiefs nje kuya kwalicala likaThabiso Monyane, noko abafana abadala umcimbi noko bebewubambile. Futhi sincome ke ne-defenders zabo, i-centre-back zabo zoyi-2, Eden McCarthy noGiven Msimanga, baye bakwazi ufundana kakuhle kakhulu apha nge-second half, bakwazi ukwazi babancedisane ngendlela erayithi phaa ngasemva. Goal elihle ke elithe lathathwa phaa nguMduduzi Tshabalala umfana omdala. Waqwanya nje umfana omdala, emva koba ethe wenza iphutha waphosa ibhola kumemba akayiphosanga, kodwa ke walihlamba elo tyala, wayithatha ibhola nje entle umfana omdala wayivala emnatheni. Ibhola entle leyo ke ethe yashua phaa nguWandile Dube, wathi gqibezela ke mfana kaMduduzi Tshabalala uphumelelise eli qela leKaizer Chiefs. Ke wayithatha nyani kuMduduzi Tshabalala wayivala ngaphatha emnatheni ibhola, yabe ke iKaizer Chiefs iyankqenkqeza phambili apho ke ngo-2-1. Kwalile ke xa iKaizer Chiefs ke okanye umdlalo phakathi nendawo, waphinde wabuya ugatsheni phaa uSiphehle kaNdlovu wayithatha ibhola wayivalela emnathini, abeke iKaizer Chiefs ibethelela isikhonkwane sika-3-1, abeka amakhosi aphumelela ke kulo mdlalo. iKaizer Chiefs idlale kakuhle baphulaphula, akho xinzelelo lingako ethe yalifumana, akho zinto zingako sithi ke ngoku namhlanje siyabakhalazela, akho mpazamo zingako esingagxina kuzo namhlanje abaphulaphula tu konke ngoba ii-midfielders zabo bezihleli zibamba umcimbi, futhi ke naba-athekayo bebehleli bewubambile umcimbi. Into ethi ke ngeKaizer Chiefs ke noko namhlanje abafana abadala benze ngale ndlela bekufuneka benze ngayo. Into ebalulekileyo kwesi stage seligi ngoku yinto yokubana iteam ifumane u-3 points, noba ke u-3 points uze ngoluphi uhlobo, noba anidlalanga, noba benileqa, noba benileqwa, into ebalulekileyo ngu-3 points baphulaphuli, ungene engxoweni izokwazi iKaizer Chiefs irelaxe, abafana abadala bakwazi ukudlala bengaleqekanga, bakwazi udlala bepholile. Sibamba kazosibini ke abafana abadala ngana kwigame elandelayo ningenza kanjalo baphulaphuli. Ke akuseyam ndodwa, yethu sonke. Ningake ningene nani ke nitsho nento yokubana ke nibone ntoni na apho nithi kungalungiswa khona, ize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.